Ẹ kú déédé ìwòyí gbogbo ọmọ káàárọ̀ òjíire nílé lóko lẹ́yìn odi. Adérónkẹ́ ọmọọba náà ní lórí ìkànnì òye Yorùbá. Lónìí a ó máa tẹ̀síwájú nípa oríkì tí a ti ń bá lọ tẹ́lẹ̀. Ṣùgbọ́n lónìí a ó máa sọ ìwúlò oríkì. Oríkì ní ọ̀pọ̀lọpọ̀ ìwúlò o. Àwọn olórin wọn a máa lo oríkì láti fi jẹ́ kí àwọn èrò ojú agbo kí wọ́n náwó fún wọn. Òbí gan lè kí ọmọ rẹ̀ láàárọ̀ láti jẹ́ kí inú ọmọ náà dùn tó bá ṣẹ̀ṣẹ̀ jí. Wọ́n sì lè tún kí ọmọ náà tí wọ́n bá fẹ́ kó ṣe iṣẹ́ kan pàtó fún wọn, tàbí tí ọmọ náà bá ti ṣe nǹkan tí ó dùn mọ́ wọn, ohun tó dùn mọ́ wọn nínú. Láàárín lọ́kọ-láyà náà, oríkì ṣe pàtàkì o. Ìyàwó a máa kí ọkọ rẹ̀ láti tù ú nínú, láti wú u lórí, láti jẹ́ kó lè ṣe nǹkan kan tó dáa fún akúmọ báwo obìnrin ṣe rí. Tá a bá fẹ́ kí ọkọ ṣe nǹkan nísìn, a kì í àṣà, a ṣe gbogbo nǹkan tó fẹ́. Oríkì wúlò lápá bí náà. Àwọn ọkọ náà ẹ̀wẹ̀, ó lè kí ìyàwó rẹ̀, pàápàá tí obìnrin náà bá ṣe ohun tó dùn mọ́ nínú, tàbí tí ó fẹ́ tù ú nínú, tí ó fẹ́ rò akúmọ̀ báwọn ọkùnrin náà ṣe rí. Oríkì wúlò lápá abẹ̀yẹn náà. Èmi ìtún ni wípé tá a bá wo àwọn ọdẹ gan wọn máa kí ẹranko inú igbó, pàápàá tí wọ́n bá ń sun ìjálá, èyí ni àárẹ̀ ọdẹ. Wọ́n á kí ẹranko inú igbó, wọ́n á sọ oríṣiríṣi orúkọ wọn àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Yorùbá kúkú ló lọ tí wọ́n bọ̀ wọ́n ní a kì í porúkọ ẹni ká bá ni wí, a kì í porúkọ odò kódò gbé ni lọ. Wọ́n ní bẹ́ẹ̀ náà ni a kì í poríkì ọmọ kínú ọmọ náà má yọ̀ sí ni. Kówè yóò jẹ́ ti gbogbo ẹ̀yin àgbà tẹ́ wà ńlé o. Ìgbà wo wá ni a máa ń lo oríkì? Kò sí pàtó ìgbà kankan tí a kì í lo oríkì o. A lè kìyàn lọ́sàn-án, a lè kí láàárọ̀, a lè kí lálẹ́, a lè kí oríkì nígbàkúgbà, a sì lè kí nígbà tí a fẹ́ jẹ́ kórí èèyàn wú, àbí a fẹ́ dúpẹ́ lọ́wọ́ èèyàn. Oríṣiríṣi ọ̀nà la lè gba oríkì. Àwọn akéwì tá a máa ń pè ní apohùn Yorùbá nígbà míì, àwọn gbádùn láti máa fi oríkì dá ènìyàn lára yá nígbà tí a bá ń ṣe ayẹyẹ bíi ìwúyè, ìkómọ, ìṣílé àti ohun ayọ̀ mìíràn tí a bá ń ṣe. Ó ti yé wa báyìí pé kò sígbà tí a kò lè lo oríkì. Ṣùgbọ́n ohun tí ó fìdí rẹ̀ múlẹ̀ ni pé ohun rere ni a máa ń lo oríkì fún. Ohun rere yóò sì máa ń jáde lẹ́yìn oríkì náà. Oríṣi ọ̀nà ni a lè fi kí ènìyàn o. Bí a ó ṣe kí ọba, ó yàtọ̀ sí bí a ó ṣe kí gbogbo ẹlòmíì. Oríkì bọ̀rọ̀kìnní ó yàtọ̀ sí tìjòyè o. A lè kí ọba nígbà míì bí agbára rẹ̀ bá ṣe tó. A lè kí sí nǹkan tó ṣe lẹ́yìn tó gorí ìtẹ́. A lè kí sí ọwọ́ tó yọ. A sì lè kí láti rán an létí ohun rere, àṣeyọrí ńlá tí àwọn baba ńlá rẹ̀ ti ṣe, kóun náà kó lè ṣe jù bẹ́ẹ̀ lọ. Tó, níbi tí a fi àdàgbà ètò ìrọ̀ sí lónìí rẹ̀ o. Tí ó bá wá dínú fọ́nrán tí ó tẹ̀lé lè, a ó máa yànnàná oríkì orúkọ lẹ́yọ kọ̀ọ̀kan àti ìtumọ̀ rẹ̀, kí gbogbo ẹ̀yin tí ẹ̀ ń jẹ́ Àlàmú, Àṣàmú, Àdìgún, Àṣàkẹ́, Àbẹ̀kẹ́, kẹ́ ẹ lè mọ ìtumọ̀ orúkọ yín gangan, kí ẹ lè gbóríyìn fáwọn òbí yín tí wọ́n fún yín lórúkọ náà. Tó, ó dìgbà kan ná. Ire báyìí lójú owó rí, ire lójú gbogbo wa mọ̀ rí o. Ó dìgbà.